Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minaz zulli wa kabir takbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'. Tuan Nazir, pegawai masjid, jawatan kuasa masjid, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita berada pada tanggal yang ke-8 Zulqa'dah. Ya. Mudah-mudahan Allah Taala terus akan memberikan kita istiqamah, ya. Pasca Ramadan ni daripada Syawal sehinggalah bertemu dengan Ramadan kembali, kita mudah-mudahan terus konsisten dan istiqamah dengan pembinaan-pembinaan yang kita telah bina sepanjang Ramadan hari itu, insya-Allah. Pada pagi ini insya-Allah kita akan bincangkan berkenaan dengan beberapa perkara yang berkaitan dengan akhlak berdasarkan kepada kitab Usulul Dakwah. Ya. Dalam Al-Quran terdapat banyak perkara yang menyentuh tentang keperluan pembinaan akhlak kepada seseorang. Dalam Islam ni ada 3 benda yang kena bina, kena amal. Ya. Yang pertamanya akidah. Ya. Yang keduanya syariat. Dan yang ketiganya adalah akhlak itu sendiri. Ya. Dalam perbincangan berkenaan dengan akhlak ini, ya. Yang pertama dalam surah Al-Isra ayat 34, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Dalam kamu menepati janji, sesungguhnya janji manusia itu diperiksa tentang janjinya. Ya. Maknanya kita kena menunaikan janji. Ya. Benar janji kita, dan di antara ciri-ciri orang beriman itu sebagaimana disebut di dalam surah Ali Imran itu ayat 17, ya, 15 ke 17 begitu. Pertama disebut as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Pertama-tama yang disebut ialah sabar. Ya. Dalam semua keadaan, maknanya amat wajar kita bersabar dengan ujian-ujian Allah. Dan yang kedua disebut was-sadiqin, benar. Benar ini termasuk janji kita mesti ditepati. Kalau kita berjanji tetapi gagal ditepati, ciri-ciri munafikin itu ada pada diri kita. Ya. Bukan mudah orang nak percaya kepada karakter kita apabila kita berjanji khianat, mungkir janji. Ya. Ini nak diukur sama ada orang itu sadiq, benar, ataupun sebaliknya. Disitulah ukurannya. Sekaligus kalau gagal menunaikan kebenaran janji-janjinya dan sebagainya, maknanya
gagallah dia menjadi seorang muslim yang sebenar, yang beriman. Ciri-ciri iman itu ya gagal untuk dipenuhi. Ya. Sebab itu kalau kita tengok bermula allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar, baru ayat as-sabirin was-sadiqin wal qanitin wal munfiqin wal mustaghfirin bil ashar, ayat 16 dengan ayat 17 ya, yang Allah Ta'ala berfirman, orang-orang yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah beriman, oleh itu ampunkanlah dosa-dosa kami dan peliharalah kami dari azab neraka. Dan juga orang-orang yang sabar dalam menjunjung perintah Allah, dan orang-orang yang benar perkataannya, ya, hatinya, janji-janjinya, perbuatannya, dan orang-orang yang sentiasa taat kepada Allah, ya, orang-orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah, dan orang-orang yang beristighfar, memohon ampun khususnya pada waktu sahur. Jadi ada disebut was-sadiqin tadi, ya. Jadi ciri-ciri menunaikan janji ini, masuklah orang yang sadiq. Sebab itu jangan mudah bercakap tapi tak tunai. Ini implikasinya orang tak percaya, ya, orang ragu. Dan yang keduanya disebut larangan mengatakan sesuatu yang belum diketahuinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Juga dalam surah Al-Isra ayat 36, jangan engkau turut apa-apa yang tiada engkau ketahui. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati itu masing-masing akan ditanya. Mas'ula ni akan ditanya di akhirat. Sebab itu jadi seorang yang beriman, ya, kita jangan menonong, ikut saja. Betul ke tak betul ke sesuatu itu, kita tak periksa. Sebab itu tabayyun, memeriksa, minta penjelasan, biar kita faham, biar kita mengerti terhadap sesuatu isu, barulah kita nak viral ke, kita nak kongsi ke, dibenarkan. Ini kadang-kadang tuan-tuan masuk dalam grup, benda tu 3 tahun lepas dah keluar, orang pertikai, benda tu tak betul, tapi kita yang mandai-mandai viral. Sebab tu apa pun yang masuk dalam FB kita ke, dalam WhatsApp kita ke, Instagram kita ke, Bip kita ke, ya, TikTok ke, pastikan bahawa benda itu betul, bukan fitnah. Sebab zaman ni adalah zaman fitnah banyak. Ada. Sebab itu kita kena berhati-hati, ya. Allah Ta'ala tegah ni, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, jangan engkau turut apa-apa yang engkau tak ketahui, ya. Itu maknanya kita kena cek, kena tabayyun, periksa, pastikan, ya, bahawa benda itu benar-benar berlaku ataupun tidak. Sebab hari ini orang boleh saja nak lepas tuduhan itu, tuduhan ini, fitnah itu, fitnah ini, ya, setelah diperiksa tak ada, ya, publicity murahan, ya, orang kata publicity murahan, ya. Kita orang Islam ni sangat dilarang untuk mempublicitikan, ya, benda-benda yang tak benar, ya. Itu pembohongan, na'udzubillah, itu akhlak. Sebab itu perkara yang ketiga ni, ya, kita jadi manusia jangan sombong dan takbur. Itu benda yang kedua.
Ya, benda yang tak jelas jangan di-viral. Ya. Jangan buat fitnah. Yang ketiga, larangan berlaku sombong dan takbur. Sebab lantaran sombong seseorang, dia rasa semua di tangan dia, semua ada bukti, tetapi sampai waktu, sampai ketika tak berjaya nak buktikan. Ya. Sampai ketikanya gagal membuktikan. Jadi macam mana kalau kita sebagai umat Islam ni nak percaya? Ya. Allah Ta'ala sebut di dalam surah Al-Isra juga ayat 37 ini, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Jangan engkau berjalan di atas muka bumi dengan sombong, kerana engkau tiada bisa menebus bumi dengan telapak kaki kamu, dan takkan sampai kamu setinggi gunung pun. Sebab itu jangan sombong kita di dunia ni. Kalau kita ada kuasa, kita ada pangkat, kita ada jawatan, kita kerja nak menindas orang bawah, ini satu benda yang sangat ditegah. Kesombongan, sifat-sifat kibria itu hanya milik Allah. Manusia kaya sedikit, jangan duk sombong. Ya. Manusia pandai cakap sikit, jangan duk sombong. Pandang orang lain semua leceh, pandang orang lain semuanya rendah. Kalau mesyuarat contohnya, pandangan kita saja yang paling baik, orang lain punya pandangan semua tak bernas. Ya, one man show. Ya, itu orang sombong. Dia tak meraih orang lain, seolah-olah dia saja yang paling baik. Sebab itu sombong dan takbur ini bukan pakaian manusia, dia pakaian Allah. Yang kita mana-mana nak pakai pakaian Allah Ta'ala itu pasal apa? Tu. Sebab tu jangan kita sombong. Sebab kalau kita sombong ni, kita tak dengar nasihat orang. Ya, kita akan bertindak mengikut kemahuan kita sendiri. Ya, tanpa peduli nasihat orang lain. Kesannya terkena batang hidung kita sendiri. Itu tak baulah. Ada. Dan yang keempat, larangan berlaku boros dan kikir. Ya, banyak umpamanya dalam hal-hal perbelanjaan tidak dibajet, ya, main beli saja. Ini boleh menyebabkan apapun organisasi jatuh, tidak ada kawalan. Ya, Allah Ta'ala firman dalam surah Al-Isra juga, yakni ayat 36 hingga 37, wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdira innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitan li rabbih kafura. Berikanlah kepada kaum kerabat itu haknya masing-masing, dan kepada orang miskin dan juga orang musafir janganlah engkau boros. Sesungguhnya orang yang pemboros itu adalah saudara mara syaitan. Adalah syaitan itu amat ingkar kepada Tuhannya. Ialah golongan yang paling ingkar dan amat ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Larangan membazir. Kita disiplin kita dalam sesebuah organisasi ada kawalan. Macam masjid ini pun kita ada kawalan dari sudut keuangan. Ya. Kita ada buku panduan hijau. Ya. Kadang-kadang kita sesekali akan diaudit. Kalau tengok sesuatu masjid ke organisasi di bawah JAIS ni, ya, nampak macam tak kena, ya, audit akan masuk. Ya. Saya pun kebetulan jadi audit dalam JAIS, tuan-tuan. Ya. Banyaklah organisasi di bawah JAIS ni dalam soal keuangan, pentadbiran keuangan, pengurusan keuangan. Ya. Kadang-kadang kita jumpa dan terpaksa beri NCR. Ya. Bukan sekadar OFI saja. Sebab kadang-kadang dia melibatkan perbelanjaan yang boros, perbelanjaan yang tak ada rekod,
perbelanjaan yang kadang-kala tidak mengikut piawai, sebab tu banyaklah kursus-kursus bendahari keluar masuk kewangan, soal perbelanjaan, kawalan macam mana, sebab kalau biasanya kalau di masjid pengurusan dia 5,000 ke bawah tu hak pengurus. Kalau 5,000 sampai ke 49,000 itu kena mendapat keputusan ahli lembaga, Dan kalau lebih 50,000 itu kena ada kelulusan daripada MAIS, setiausaha MAIS, kena tanda tangan dan sebagainya. Itu tujuannya adalah untuk kawalan itu, Begitu juga kalau kita di rumah, di mana-mana organisasi pun kena ada sistem. Jangan main keluar saja duit, beli tanpa berkira, akhirnya tak terpakai, membazir, itu boros. Baik jamu makan dan sebagainya. Soal orang sampai minggu ni pun ada rumah terbuka, cuma tak berani nak sebut hari raya. Doa selamat dan rumah terbuka. Untuk apa? Wallahualam. Sebab nak buat masa Syawal lagi tu dah tak buat, tak sempat. Sampai hari inilah terpaksa buat. Maka dikawankanlah doa selamat, menunaikan haji dan rumah terbuka. Kemudian nikah, rumah terbuka sekaligus. Pulanglah. Syaratnya jangan membazir. Wa at'imut ta'am ini benda yang digalak dalam Islam. Menjamu makan orang lain. Tapi syarat jangan jamu benda yang haram, jangan jamu dengan membazir. Itu yang maknanya dijadikan panduan, dalam Quran ini pun dah disebut. Dan kemudian firman Allah Ta'ala lagi, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika wala tabsutha kullal bast fataq'uda maluman mahsura. Janganlah engkau jadikan tangan engkau terbelenggu kepada kedudukan engkau, dan jangan pula engkau lepaskan selepas-lepasnya, nanti engkau menjadi tercela dan juga susah. Maksudnya apa di sini? Ayat ini dalam bab perbelanjaan, maknanya jangan kedekut sangat sampai tak makan, tak boleh nak makan minum. Ahli keluarga sendiri pun kedekut. Na'udzubillah. Ada Al-Kisah. Bapak kepada anak ni, bapaknya kedekut. Kalau beli makan-makan disorok dalam laci, dikunci siap. Anak nak makan tak diberi. Dah lama tak tahan, cerai juga orang ni. Akhirnya bapaknya Al-Kedeku tu, terbelenggu, sangat kedekut. Juga sikap yang kedua, sangat boros. Kedua-dua PL ini adalah PL yang ditegah. Khairul umur awsatuha, maknanya sebaik-baik urusan itu sederhana. Ada kawalan, ada perbelanjaan, pendapatan kita banyak ni, untuk bayar itu ini sewa, selesai, barulah kita tengok untuk makan diperuntukkan. Sebab makan di benda yang boleh diatur. Nak makan sedap saja memang boleh. Tapi perbelanjaan melambung, lagi-lagi zaman sekarang. Sebab itu selang-selikan soal perbelanjaan mengikut kebijaksanaan kita. Jadi benda ni kalau terancang, teratur, terencana, maka insya-Allah terkawal. Itu maknanya bijak dalam perbelanjaan. Sebab kedua benda ni tak boleh terlalu kedekut, terbelenggu, dan keduanya jangan terlalu boros. Itu guide yang ditunjukkan di dalam Quran. Dan perkara yang kelima, diperintahkan kepada kita ni berlaku adil. Ini akhlak Islam juga. Dalam semua keadaan kena adil. Baik terhadap manusia, kepada haiwan, bahkan kepada tumbuh-tumbuhan dan kepada orang-orang kafir sekalipun. Kena adil. Wa iza qultum fa'dilu walau kana dza qurba. Dalam surah Al-An'am ayat 152 tu, apabila kamu berkata, hendaklah adil. Sekalipun tempat berkata itu orang-orang
kerabat dengan kamu. Ya. Dan soal peruntukan kena adil lah. Ya. Kawan dan lawan sepatutnya kena adil. Ya. Jangan berlaku diskriminasi. Adik-beradik ke bukan adik-beradik, layan sama. Jangan kerana kroni engkau dapat abuan, yang bukan kroni engkau tak dapat. Dan soal ya, bantuan contohnya, dan soal peruntukan contohnya, kena berlaku adil lah. Sebab Allah Ta'ala perintahkan adil ini, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Ya, sesungguhnya Allah Ta'ala menyuruh kamu, ya, hendaklah menunaikan amanah kepada ahli-ahlinya. Dan apabila kamu menghukum di antara manusia, hukumlah dengan adil. Beri peruntukan maknanya kena adil. Ya, bantuan kena adil. Yang ketiganya dalam soal menghukum juga kena adil. Ya, sebab Nabi sendiri telah memberitahu kepada para sahabat, "Lau kana Fatimah bint Muhammad saraqat la qata'tu yadaha." Dalam soal hukum ni, ya, jangan kira kroni ke, kawan ke, adik-beradik ke. Nabi sendiri mengajar, sekiranya Fatimah binti Muhammad itu sekalipun mencuri, nescaya aku akan potong tangannya. Maksudnya tak ada kroni-kroni. Hukum tetap hukum. Tak kira engkau anak, tak kira engkau adik-beradik, tak kira engkau kawan, tak kira engkau anak murid, ya, tak kira engkau tok guru, ya. Kalau didapati terbukti memang melakukan kesalahan, malah apabila dah dibawa kepada pengadilan, mahkamah sebagainya, maka hendaklah dihukum dengan adil. Tak kira yang ni, ya, yang disuruh melakukan adil. Sebab kalau tidak melakukan keadilan, maka hukumnya adalah zalim. Ya, malah kalau sekiranya melemparkan tuduhan tanpa bukti, fitnah tanpa ada bukti, sengaja dilakukan untuk mempelekeh atau merendah-rendahkan sesuatu pihak, ini satu kezaliman yang sangat-sangat ditegah dalam Islam. Kalau melakukan juga, na'udzubillah lah, ciri-ciri seorang beriman, orang bertakwa, ya, tak ada. Ciri-ciri orang yang kufur, munafik tu malah ada. Jadi sebab itu benda ni, kita sebagai orang Islam ni kena berhati-hati dalam soal apa, melakukan keadilan dalam soal peruntukan, dalam soal bantuan, dalam soal hukuman. Kena jadi seorang yang adil lah, ya. Sebab ada dalil yang lain dalam surah Al-Maidah, ya, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya, jangan kamu tertarik menjadi melakukan kezaliman oleh kerana benci kepada sesuatu kaum, ya, termasuk kaum yang kafir kepadamu, supaya kamu tidak berlaku adil. Hendaklah kamu adil kerana adil itu lebih dekat kepada takwa. Dalam sirah Nabi, sirah para sahabat, dah diterangkan bagaimana dengan orang kafir sekalipun layanan kena diberi kepada mereka, asalkan mereka tidak tikam Islam dari belakang. Boleh diberikan hak keadilan kepada mereka. Jangan kerana mereka kafir, kita pun lakukan kezaliman tanpa sebab. Itu ditegah dalam Islam. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika maknanya pergi ke perkampungan Bani Nadir untuk menyelesaikan soal bayaran diat, ya, mewakili Bani Amir kepada salah seorang, ya, masyarakat Bani Nadir
ya, tujuannya lah untuk melakukan keadilan kepada etnik Yahudi sekalipun, sebab berada di bawah pemerintahan Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah hari itu. Ya. Tetapi oleh kerana Bani Nadir ini tak hendak bayar diat pada Bani Amir, ya, malah dia merancang untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang datang berteduh sebentar di dalam salah sebuah rumah Bani Nadir. Apalagi asalnya Nabi nak menyantuni etnik Bani Nadir ini, nak bincang, berikan keadilan, layanan sama, ya, dipermudahkan urusan, pemerintah sendiri turun padang untuk selesaikan masalah, ya. Tetapi apabila khianat, dihalau, diperangi malah etnik Yahudi ini, ya, sebab mereka telah khianat. Itu beza. Tapi kalau mereka ni tidak khianat, sekalipun orang kafir, berada di bawah pemerintahan kita, dia sentiasa taat kepada sebuah pemerintahan Islam, dia bayar apa yang dikatakan jizyah atau cukai, dia berdamai dengan pemerintah, macam syarat-syarat yang dikenakan kepada mana-mana negara yang dijajah, ditakluki oleh Islam ketika zaman Omar, yang mana dulu-dulu di bawah Rom, di bawah Parsi, diletakkan 3 syarat masuk Islam. Kalau tidak, berdamai dengan kerajaan Islam tapi bayar cukai. Yang ketiga, kalau 2 ni tak nak juga, diperangi. Itu syarat. Jadi Bani Nadir itu akhirnya diperangi. Bukan saja putus hubungan, sebab dia tikam dari belakang, malah berniat untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini garis panduan sirah juga nak kena tengok. Sebab itu kerjasama dengan orang bukan Islam ni dia ada batas. Kalau dia ngikut, ya, bukan mengkhianati, tidak tikam dari belakang, bukan peleceh Islam, maka harus kerjasama dengan dia, ya, walaupun mungkin statement dan berubah-ubah, ya. Tetapi kalau jelas lagi terang mereka ini dah memang tak suka Islam, Islam yang dia tak suka, ya, dihalang pelaksanaan Islam, ditikam dari belakang, ya, jadi perkara tersebut wajib diputuskan kerjasama dengan non-Muslim apabila berbuat sedemikian. Sebab itu dalam sirah ni tuan-tuan, Nabi dan Abu Bakar menerima khidmat Abdullah bin Uraikid Ad-Daili untuk menunjuk jalan. Dia seorang musyrik, ya, sembah berhala, tetapi dia kerana upah sanggup menunjuk jalan sehingga ke Gua Hira, Gua Sur, sehingga ke Gua Sur, ya, untuk menyembunyikan diri Nabi dan juga Sayyidina Abu Bakar. Jadi selama terikat dan tidak menikam dari belakang, harus kerjasama. Tu. Jadi kalau orang-orang kafir sekalipun tak boleh kita nak anianya. Kita wajib buat buat adil. Wajib buat adil kepada orang-orang kafir sekalipun. Syaratnya mereka ni menurut kita bukan ada rancangan atau agenda untuk menjatuhkan kita. Ya, bismillah. Kemudian akhlak yang lain yang ada di dalam Quran, bertolong-tolongan dalam kebaikan dan takwa, ya, dalam segala hal yang boleh mendatangkan manfaat kepada umat Islam, umat manusia malah, serta menyingkir dari memberikan pertolongan kepada perkara-perkara kejahatan, kezaliman, permusuhan. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Ma'idah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan, ya, bertolong-tolonglah kamu berbuat kebaikan dan juga takwa, atas dasar takwa, dan janganlah kamu bertolong-tolongan berbuat dosa dan juga kezaliman. Itu dilarang dan ditegah apabila kita
hidup di atas muka bumi ini, tolong menolong atas dasar kezaliman, menindas orang lain, menyokong orang yang melakukan kezaliman, menyokong orang yang menganiaya Islam, menyokong orang yang menghalang Islam, ya, itu kita tak dibenarkan, ya, sebab itu dinamakan tolong menolong atas dasar berbuat dosa, perseteruan dan kezaliman. Sebaliknya yang dianjurkan itu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dalam kamu tolong menolong atas dasar buat kebaikan dan takwa, itu benda yang memang sangat-sangat disuruh ataupun diperintahkan, ya. Buat dosa, kezaliman, kita malah menolong, kita bersekongkol, dilarang sama sekali, ya. Kemudian perkara yang ketujuh, kezaliman adalah merupakan kegelapan pada hari kiamat dan akan mendapat siksaan yang pedih. Kezaliman ini ada beberapa perkara lah. Kezaliman yang berupa pelanggaran terhadap peraturan Allah, ya, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun atau zalimun. Sesiapa yang tidak menghukum dengan apa yang Allah Ta'ala turunkan hukum hakamnya, maka mereka tergolong di kalangan orang-orang yang zalim. Dalam ayat yang lain dalam surah Al-Ma'idah itu disebut, kadang-kadang termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Itu bahayanya. Sebab pertama, ya, melanggar peraturan Allah, enggan melakukan, ya, hukum hakam dan peraturan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kezaliman melakukan kebohongan terhadap Allah. Apabila dia bercakap bohong, ya, bercakap saja bohong, itu tadi tak tunai janji, ini ciri-ciri orang yang zalim. Bolehkah kita bersekongkol dengan orang-orang yang zalim? Banyak janji itu, banyak janji ini, temberang situ, temberang sini. Apabila telah diberikan amanah, kekuasaan, ya, digelong, tak menepati janji. Jadi ini orang yang melakukan pembohongan, itu zalim, ya. Sebab itu dia ada beberapa kategori. Tadi dah disebutkan, pelanggaran terhadap peraturan Allah, dan keduanya kezaliman melakukan kebohongan terhadap Allah. Orang yang zalim terputus hubungannya dengan Allah dan termasuk orang yang menjauh dari rahmat Allah Ta'ala, ya. Oleh kerana itulah dilarang. Sebab orang yang melakukan kezaliman, mana orang yang tidak adil, ya, terputus hubungannya dengan Allah. Sekalipun kita nampak orang itu beribadat, tetapi barangkali retorik, ya, bukannya diterima, wallahu alam, ya. Tetapi maknanya yang disebut dalam kitab kita ni, usulul dakwah, orang yang zalim terputus, ya, rahmat Allah. Alhamdulillah. Itu yang jelasnya, ya. Dan kerana itu dilarang. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa saya'lamul ladzina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Surah Asy-Syura ayat 127. Nanti bakal tahu orang-orang yang zalim ke mana tempat kembali mereka. Itu satu perlian dari Allah Subhanahu wa taala. Ke mana agak-agak tempat kembali orang-orang yang zalim ni, agak-agak, tuan-tuan dan puan? Sudah tentulah tempat kembali orang-orang yang zalim ini adalah di neraka Allah Subhanahu wa taala itu. Sebab dalil lain dalam surah Al-An'am ayat 21, wa man azlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiba aw kadzdzaba bi ayatihi innahu la yuflihuz zalimun. Siapakah yang terlebih zalim
dari orang-orang yang mengadakan kebohongan, dusta atas nama Allah, atau orang yang mendustakan ayat-ayatnya, sesungguhnya tiadalah beroleh kemenangan orang-orang yang zalim itu. Ya, biasanya Allah Ta'ala akan berikan kemenangan itu sementara. Ya, apabila terang lagi jelas satu gagal melaksanakan undang-undang peraturan hukum hakam Allah, yang keduanya apabila sudah menjadi lumrah kebohongan, ya, dari sudut janji, dari sudut bicara, dari sudut tindakan, ya, hanya retorik, itu bentuk-bentuk kezaliman yang kita perlu hindari, ya tuan-tuan dan puan sekalian. Begitu juga, ya, firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 229, tilka hududullah fala ta'taduha wa may yata'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Ayat 229 surah Al-Baqarah. Demikianlah peraturan Allah, janganlah kamu lampaui. Sesiapa yang menyalahi peraturan Allah adalah ia orang-orang yang zalim. Ya. Dan juga wa maliz zalimina min ansar, orang-orang teraniaya itu, kalau kita buat zalim kepada seseorang, ya, atau orang yang melakukan kezaliman, bukan teraniaya, orang-orang yang melakukan kezaliman itu tiada mempunyai kawan dan teman. Akhirnya merujuk kepada, ya, perkara-perkara yang, ya, berlaku nanti di akhirat akan dibalasnya orang yang melakukan kezaliman di atas muka bumi Allah Ta'ala ini. Akhirnya, ya, tidak memiliki sahabat, tidak memiliki kawan, ya, di akhirat kelak itulah, ya tuan-tuan bapak sekalian. Dan sebenarnya banyak lagi lah. Yang terakhir itu yang kita nak share ialah sabar, ya, sebagian daripada iman di kepala, dalam sebagian daripada tubuh, ya. Sabar ni, seorang muslim wajib berlaku sabar, as-sabirin tadi dalam surah Ali Imran kan, dalam melakukan ketaatan, sabar menghadapi kemaksiatan, sabar dalam menghadap takdir Allah. Dengan sabar itu menjadi orang yang baik dan selalu berbuat baik. Dan rahmat Allah Ta'ala selalu dicurahkan kepada orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Ya, kerana itulah agama Islam memerintahkan agar kita berlaku sabar. Pertama ayat Allah dalam surah Ali Imran ayat 200, ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hai orang-orang beriman, bersabarlah kamu dan sabar menyabarlah kamu, ya, periksalah musuhmu dan takutlah kamu kepada Allah, mudah-mudahan kamu mendapat kemenangan. Juga ayat yang lain, wasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin, dalam engkau sabar kerana sesungguhnya Allah Ta'ala tiada menyia-nyiakan pahala orang yang berbakti dan sabar itu. Fasbir inna wa'dallahi haqqun wa la yastahiffannaka alladzina la yuqinun. Dan surah Ar-Rum pula ayat yang ke-60. Sebab itu berhati sabarlah kamu, sesungguhnya perjanjian Allah Ta'ala sebenarnya, dan janganlah engkau menjadi ragu-ragu oleh kerana orang-orang yang tiada berhati yakin. Ya, mana jangan ragu. Sabar tu tentang, ya, apa yang janji Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kalau diuji, sabar. Qada dan qadar Allah kita wajib beriman, terima. Ya, jangan kita tak terima jadi kufur pula kita. Ya, sabar ni banyak yang dituntut lah. Menuntut ilmu pun kena sabar, nak didik keluarga pun kena sabar, nak berjuang menegakkan kebenaran kena sabar.
ya, diuji dengan musibah, kena sabar, dengan sakit, dengan banjir, dengan gempa bumi dan macam-macam lagi lah, ya. Itu diperintahkan sabar. Dan banyak lagi perkara-perkara yang dikatakan, ya, akhlak-akhlak yang ada di dalam Quran ini. Jadi sekadar itu saja dahululah perbincangan kita untuk menggambarkan banyaklah ciri-ciri pembinaan akhlak yang perlu kita laksanakan berdasarkan dalil-dalil yang ada di dalam Al-Quran ini. Mudah-mudahan kita cuba sedaya upaya untuk mujahadah melakukannya apa yang dikatakan akhlak ini, insya-Allah. Sekadar itulah saja. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.